Kia ora e te whanau, ko Arapeta Mamaku ahau. Nau mai, haere mai ki te whenua o Te Ūpokorehe, ki Kahikatea Valley. Anei te karakia mā te whānau. Mai e te tipua, Mai e te tawhito, mai e te kāhui o ngā ariki. Oi, tākina te mauri, ko te mauri ka hua noa ki runga ki nei taura, ki runga ki nei tauira. Kia tau te mauri ki runga ki nei tama. E tukuna ana te pae orooro, tāne te waiora. Tēnei te matatau ki eke, whakatū tāriwa ki te rangi. Uhi! Wero, tau mai te mauri, haumi e, hui e, tāki e. He waiata kinaki, uh, aue te aroha, aue te aroha, ka rere atu nei Tāku reo pōhiri, nau mai te haere mai. Ko ngā iwi ēnei e mihi atu nei ki a koutou e. Piki mai, kake mai, homai tō waiora. Kia mātau e Tihei mauri, mauri ora e ngā iwi e. Nō reira, huri noa, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kia ora whānau. Um, I'm just sharing this karakia as I'm learning my reo. Uh, it's close to my heart. The karakia itself uh, is one I learnt and was gifted to me through one of my um, tupunas. Uh, Yeah, I really feel it in my heart. It, uh, to me, it calls out all our atua, um, brings the wairua of our tipuna to us before we uh, commence on whatever we may, may be partaking in, especially the launching of our waka. Um, I hope that uh, this helps anyone wanting to learn, as it is helping me. Uh, hmm. Kia kaha whānau. Ngā mihi nunui, uh, nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa.